takamam kumrik sidola parts of all silok ngoluk sia aung abina ngolum press briefing mo kabina many thanks nom airu amudo dalok myself ngo jomyang ranglok general secretary ngok amina tajing jomyang dalok ngoga left side ngok abunga president engineering tabo jomyang dalok ke abua taka jomyang dalok ngoluk nusal lok president taki jomyang dalok ngoluk kerang lok headgam ngok abua taja jomyang dalok gama talo jomyang sosma gana asi ngok abunga tamuk jomyang dak abua tapak jomyang takam ngoluk kumdang jomyang kumdang moko ngoluk hilok press briefing ibom hinam ngoluk anyong ko takam ngoluk enter public holok adi belt nunam kedengam ngol anyong ko lujun ngoluk clarification bi enam ko kadung the clarification the ngoluk awa jomyang awa iko Arunachal lo ngo jomya iku mayam nula ayam advertise affidavit isinam laga ngolu dema objection la dalok ma dema mo kom nula clearance ibinam laga ngolu hilo taka me bane bodum hila unanimous decision ko latu taka ngolu buma inam bungoluk jomya hiam nula dalongo ngok agom meter dola detail ngoga abung presiden lubie siang ngam airo mudo hokayo hilokala ngok sinungarang plus nusare lokke la jomyangarang ngolu holoke dudum hoga gogala nom important rula gogana mem nom abina mem airo mudo la ngo anyongko hoga oji jomya buluga toni jomyang kange jomya buluga tamul lo anam dem anyong ko ngo clarification ibiye ngo eje mane ngoga jomyang kumda president isab lo ngo clarification ko ibidak 23/12/2025 iko Arunachal lo bige affidavit illa publish nam him ngo ka ala duk emido he ngoluk yai mamo yenam lo tu bim tamut yekor yang mu amang jomya kaya redung ina me holok kala ngoduk emido la he clarification bidung bi holo 21/12/2025 de lo notary affidavit ihila elo bi taitulem sensila jomyangem tamut ila advertise inam him ngo berok mane condemn dung objection idung deg lega ngo abwane doing hisab lok anyong ko lubie abu tatum ke lok ke illa abu talung tagum talem ke onet oji lang toni dek awe ojing kawe kange John kange jomyang buluk aum dek holok affidavit ihinam him ngo inkodung ngoge jomyang kandan lo jomyang era lok ngo objection idung iname hi bulu de lamaye abane lok yetonam dek ila buluk tamut ngolu hinkomang jomyang kumdem talem bulum oji bulum toni bulum ngolu inko tamut ekinmang iname huak ke holongo clarification bidung mane tan mana takam hok area lok ke konno ke newspaper de kane kame makom de a ito bilob lok ila inam ko deg lega hilongo clarification bidung huak kom ye amikom bim tamudem lula maye huak lok clarification biko holok ke bi jomya ipelagi ye ngo agom yang dek abit lu anam kamang ngo ekumera troblok ke ngodem kilar lu bidung de genealogy de huak ngok hingnam pat petom de tatum lok ke talung ke tagum ke talem ke oji lang toni ka uwe ya ojing ka uwe kangen de bulu jomyang huak tamut ingo kamang klan kamang delo agom demo meriye